Арҭ акадрқәа 70-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы иҭыху, ааигәа Москвантәи Ҟәыруа Фазылбеи иҭаацәа ирызгәакьоу Семион Қаԥшь ибзоурала иҳауз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ансамбль «Акәашацәа» рықәгылара узырбо уанрыхәаԥшуа, уаршанхоит урҭ рыкәашашьа, акы иаламҩашьо рҭеиҭԥш, реибыҭашьа, рыкәашара иаҵоу аестетика ҷыда, аҟазара ҳарак. Аха ганкахьала угәы унархьуеит урҭ алыԥшаахқәа рҟнытә иахьазы заҟаҩы ыҟам уаназхәыцлак. Асцена зырмацәысуаз Вианор Ҭарба, Руслан Чамагәуа, Владимир Кәарҷиа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан фырхаҵарала иҭахаз Руф Бедасаниа, ус заҟаҩы. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара дацлеит иаалырҟьан зыԥсҭазаара иалҵыз, еицырдыруа акәашаҩ ду Фазылбеи Ҟәыруа. Уи асценаҿ даныкәашоз, иахаану зегьы ирхашҭран иҟам иҟазара иаҵаз аԥшӡара, ахаара, излеибаркыз аԥсуа ҟазшьа. Иарбан кәашаразаалак Фазылбеи инаигӡоз аԥсыуала ицәажәон. Уи дхәыҷы аахыс илааӡаз, иабацәа, иабдуцәа рҵас-рқьабз зныԥшуаз, дызлыҵыз иқыҭа Жәындәрыԥшь инаҭаз, ишьа-ида наунагӡа иалаз аҟазшьа ҷыда, апату еиқәҵара, аламыс, аԥсуа кәашараҿы уамашәа иԥшӡаны, аԥсы хаҵаны иааирԥшуан. Акыр шықәса рышьҭахьгьы, еицырдыруа кәашаҩны даныҟалагьы, Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден занашьаз Фазылбеи Ҟәыруа убри ажәытә аԥсуа кәашара иахьа аҽаԥсахуа, џьара-џьарагьы иӡуа иахьалагаз игәы иаланы далацәажәон. Уажәтәила акәашацәа ҽакала икәашо иалагеит. Профессионалцәа дуқәа ҳамоуп, ансамбль Шьараҭын ҳамоуп, Кавказ ҳамоуп, иара ансамбль Ашәаҳәара кәашара ҳамоуп. Ибзиаӡаны иҟоуп Хабалак, сара акымза-акамза ацсҵаӡом, даара ибзиан. Ну, иахьа аамҭала иҟоуп. Аԥасақәа нас ҽакалашәа ҳкәашон, сара издырқәоз акәашацәа сыԥсы ахьынӡаҭаз, уажә саргьы сыхәыҷӡам, аха ажәытәан ачны икәашақәоз Фазлыбеи Ачба ҳәа дыҟан, Гәыблиа Алиоша ҳәа дыҟан, Рзаби Агрба ҳәа дыҟан, Чичба дыҟан, ижәдыруеит, урҭ ыҟаӡам, Хьыкәба Маска ҳәа дыҟан. Џьуџьу, иахьагьы иԥсы ҭоуп, рыцҳа, хәыҷык игәы бзиам, аха Царгәыш, убарҭ рыкәашашьеи уажәтәи акәашашьеи хәыҷык еиԥшым. Убри ауп хәыҷык сгәы иалоу акәым, егьыс сгәы иаахәо даараӡа, сгәы иаахәо, нас прогресс ҳамҳәо урысшәала иуҳәозар, ус уаанхар, ԥаса еиԥш узыкәашо акәым, аха џьара-џьара чарак аҿы акәзаап, кы бзиарак аныҟоу, икәашалар, абри ԥсуа ҵасҵәҟьа иадкыланы аӡӷаби аҷкәыни еиԥшӡаны икәашо иалагар, иаҳа иԥшӡоуп ҳәа сҳәоит. Уаақәлаанӡа 15-ҩык ықәлоит иушьҭаланы, уздыркәашом, иркәашо уздыруам, иҟарҵо уздыруам, зегь ԥыра иалагоит. Уи бзиоуп, ԥасагьы сҳәеит, уи бзиаӡам сҳәаӡом, аха хәыҷык иара абри ҳажәытә кәашарақәа нхароуп. Аԥшӡара Фазылбеи Ҟәыруа ииашан ԥсабарала изшаз, иаргьы дзызшаз еилкаароуп. Уи уамашәа дыԥшӡан ҭеиҭԥшлагьы, уаҩык иаҳасабалагьы, ихымҩаԥгашьалагьы, иҭаацәаратә ԥсҭазаараҿгьы. Дыԥшӡан иҩызцәеи иареи реизыҟазаашьаҿы, исасдкылараҿы, ихы-иԥсы зегьы здиҵоз ирҿиараҿгьы. Еицырдыруа аԥсуа композитор Алықьса Чычба ибзоуралоуп Жора ҳәа ахьӡ ҷыда змаз Фазылбеи аԥсуа культура ҵаралашаратә ҵараиурҭа дышҭалаз, анаҩс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи рансамбль ашҟа инеирагьы шыҟалаз. Уаанӡагьы иҟан Гәдоуҭатәи ансамбль, Жора хәыҷы игәырҵҟәыл ахьааԥшыз, дахьеицгәарҭаз. Аха аҳәынҭқарратә ансамбль аҿоуп Фазылбеи ибаҩхатәра иахьаиуз азхаҵара иаша, амҽхак, анҵыра. Акыр шықәса ари ансамбль аҿы Фазылбеи аԥхьагылаҩцәа дыруаӡәкын. Аԥсуа кәашараҿы аамҭала асоло ицыназыгӡоз хҩык, Владимир Гәыблиеи Гьаргь Базбеи Фазылбеи Ҟәыруеи, Аԥсны абукет ҳәа ахьӡ ҷыда рырҭеит. Фазылбеи Ҟәыруа икәашашьа абаразы хықәкыла ансамбль аконцертқәа рахь инеиуан хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа. Ашьҭахь фышықәса инареиҳаны, 1970-75 шықәсқәа рзы аҳәынҭқарратә ансамбль балетмеистер хадас дыҟан, жәлар рыкәашарақәа ықәиргылон. Иуникалтәу кадрқәоуп Фазылбеи Ҟәыруа хореографк иаҳасабала Руф Бедасаниеи Арвелод Ҭарбеи арепетициа ахьрыцымҩаԥиго. Гәырам! Ҳи! Ус акәымши? Абас иҟьашьқәа шәара. Гәырам! Ҳи! Ҳи! Иара убас Лыхнашҭаҿы имҩаԥго ансамбль акәашара ҭыхрақәа. Ибзианы исгәалашәоит Аԥсны жәлар рартист Фазылбеи Ҟәыруа ииубилеиқәа анымҩаԥаҳгоз. Асасдкылара акәашара еиԥшҵәҟьа оумашәа бзиа избоз Фазылбеи изы уи мзызс иҟан, еизигон иаҳа изгәакьаз иҩызцәа, иҭахцәа, игәлацәа. Шәаҳәаран, кәашаран. Исгәалашәоит анапеинҟьабжьқәа дыдраҵас ишеихымсыӷьуаз ҩыџьа абаҩхатәрақәа, ҩыџьа жәлар рартистцәа, хаҵеи ԥҳәыси Виолетта Маанԥҳаи Фазылбеи Ҟәыруеи еицыкәашо ианаақәлоз. Изакәытә гәаҳәароузеи ирызцәырнагоз иахәаԥшуаз зегь урҭ ирхылҵуаз аԥхарра, раҳаҭыр еиқәҵашьа, реибабашьа, рыԥшӡара, рырҿиаратә гьама. Урҭ ргәырӷьареи рхьааи рыбзазаашьеи зегь аԥсуа милаҭтә ҟазара иадҳәалан, 47 шықәса рыԥсыԥ еицыларга-ҩаргон, еицышәаҳәон, еицыкәашон, аҵыхәтәанынӡа, аԥсра еиҟәыҭнахаанӡа. Иахьазы Фазылбеи Ҟәыруа дзакәытә кәашаҩыз ҳазҳәо акык-ҩбак анҵамҭақәа раамышьҭахь афотоҭыхымҭақәа роуп. Аха убарҭ рылагьы иубоит амилаҭтә ҟазара иагәадурақәаз, абаҩхатәра ду злаз, асцена зырмацәысуаз акәашацәа дшыруаӡәкыз. Уи иҟазара рбахьан, егьыхнаххьан ахәаԥшцәа Аԥсны анҭыҵгьы, ԥыхьатәи Асовет тәыла ареспубликақәа зегьы рҿы, иара убас аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҿгьы. Рада агастрольқәа ирацәоуп даараӡа, аха исгәалашәарц сҭахуп абри 54 рзы Москва ҳақәгылан, зал Чайковского. Раԥхьаӡа Аԥснытә ансамбль азыҟаҵаны Васиа Царгәыши сареи ҳцеит. Убра иҳаман ҩ-концертк. Аԥсны аӡәгьы дунеихаан днеины ԥсуагьы дкәашаны сыздыруам, дкәашахьазгьы сыздыруам, аха ҳара раԥхьаӡа иқәҳаргылеит ансамбль ашәаҳәара акәашаҩы. Даара ҳаррыдыркылт. Ҳара гастрольс иҳамаз, Рада, арахь Аахыҵ ҳакәӡам иҳамаз, ҳара гастрольс иҳамаз Очамчыра, Гал, Гәдоуҭа, Аԥсны араионқәа. Аԥсны араионс иҟаз сықәсыкала 200 концерт ҟаҳҵон, 200 концерт, есуаха ҳкәашон. Маҷ зынӡа аԥсуаа иҟаз. Аха убри зегь ҳакәшаны ҳкәашон, Урыстәылагь ҳакәшеит, уи Урыстәылагь ҳаицын, аха Украина, Белоруссиа, Средняя Азия, в 58-м году Средняя Азия ҳаргеит аколлектив, в 58-м году изаҟаҵоу жәбоит, уажәшьҭа скоро будет 60 лет. Изхысҳәаауа абас, убарҭ агастрольқәа са исымаз убысҟан убри акәын. Асценаҿы афцырҟьа иаҩызаз Фазылбеи Ҟәыруа даамысҭашәан, дгәыкын, уамашәа дҟазшьауаҩын аԥсҭазаараҿы. Зегь рыла даԥсыуан. Убри азы акәхап, асценаҿ мацара акәымкәа, иԥсҭазаара зегьы ишәиҵоз аԥсуа милаҭтә маҭәа иара уамашәа изинаалоз, изитәыз, ныҳәак, еиԥыларак, мачарак аҿы ишәҵаны данаацәырҵуаз, хәыҷи-дуи зегьы еигәырӷьан изиԥылоз, ргәалаҟара зышьҭыҵуаз. Сара сныхәҷыз аахыс са схы здыруеижьҭеи, са излаздыруала, Гәдоуҭа, значит, 7-8 санхыҵуаз аахыс акәымжәи кьабеи сшәын. Хабалагь срыманы иқәын. Ашкол акәзаат, праздник ыҟазар, ныҳәк ыҟазар, уа рхы сықәыргыланы, Грыша Пилиа ҳәа даан, ихәда сықәыртәаны симаны дықәлан. Нас ус иҟалеит, ашәаҳәара кәашара ҳалалеит. Ну, раԥхьа ус ҳаҟан, аха Қарҭ ҳцараны ҳаан адекадазы, Базба ҷкәыни Кьасеи ҳаицыкәашон. Ԥсуала ҳҽеилаҳәаны, ҳхҭарԥақәа инаркны, адын ауапа инаркны, абас ҳҽеиқәыршәаны Қарҭ ҳцеит. Аиҳабацәагьы ҳацын, аха аиҳабацәа иршәырҵаӡомызт, уи абри аконцерт аҿы ианнеилак иршәырҵон акәымзар. Нас шәара амҩангьы шәахьныҟәо зегьы абри ауапа шәышәҵаны ауапагьы ҳшәын, ҳагьеилаҳәан абас ҳақәын, иара Қарҭ зегьы ахьҭагь ыҟан, аулица ҳааханы зегь ҳакәын изхәаԥшуаз. Оумашәа шәрымбаӡози? Оумашәагьы ҳарбон, аха абас убри аахыс исшәуп. Нас хәыҷык акәашара асценаҿ усгьы ижәдыруа скәашон, уа уахынлагьы ҽынлагьы сшәын сара, исшәысхӡомызт. Арепетициа акәзаат, егьи акәзаат. Нас ԥсшьара санца, хәыҷык аамҭак ус сыҟан, аха слахәаԥшын, ҳажәлар рымаҭәоуп ари, баша акәӡам, ари модаӡам, иара ус анцәа иҳаиҭеит, иԥшӡоуп, ихаауп ҳәа сгәаҵхан, исӡахит, исырӡахит, уажә ааигәагьы абри исырӡахит. 70 шықәса ансхыҵуаз ансамбль ашәаҳәара кәаша подаркас исырҭеит. Исхысҳәаауа, бзиа збоит, ажәларгьы бзиа ирбоит ҳәа сгәы иаанагоит, иршәырҵаргьы сҭахуп саргьы. Фазылбеи дықәԥраа даныкәашоз, иааикәыршан знапы еинҟьо игәырӷьоз ауаа зегьы, знымзар-зныкгьы иргәаламшәацызт ари акәашаҩ ишықәс, избанзар, уи дарԥысын, дҿан гәылагьы ҭеиҭԥшлагьы, дунеихәаԥшышьалагьы. Фазылбеи Ҟәыруа! 70-70-тәи ашықәсқәа раан Фазылбеи Ҟәыруа ихьӡ ззымдыруаз Аԥсны ахаҵақәа иԥшаара маҷын. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡан иҟаҵаз рацәоуп аԥсуа милаҭтә ҟазара, ҳашәақәеи ҳакәашарақәеи реизырҳареи рӡыргареи рзы. Уи аус аҿы аԥхьагылаҩцәа рыгәҭа еснагь дгылан Фазылбеигьы. Асценаҿы мацәыс еимҟьараҵас уи ицәырҵра еснагь ныҳәан зхыԥхьаӡара рацәаз иҟазара абзиабаҩцәа зегьы рзы. Фазылбеи Ҟәыруа абиԥара, икәашақәоз зегь сара иахьызбахьаз насыԥны исыԥхьаӡон. Избанзар, урҭ рцәырҵра аума аҵанакуан, иԥшӡақәан, абзиабара рылыҳәҳәо иаҟан. Ишԥасҳәари, азал аҿы итәаз зегь бзиа ирбон. Са дсыҷкәындаз, са дысԥандаз рҳәон, иԥшӡақәан цәгьала. Ирацәаҩын Вианор Ҭарба, Кандид Ҭарба, иара ахҩык, убра иҟан асоло анаҟарҵоз рыхҩык. Убри сгәалашәоит ибзиан, акәашара, аҽқәа рыкәашараҿы убра асоло ҟарҵон. Убри ԥшӡан цәгьала, рыхҩыкгьы аԥхьаҟа иааины иахьыкәашоз. Убри дара анцәырҵуазгьы рыхьӡи рыжәлеи иааҟәымҵӡакәа ирҳәон. Абри абри иоуп, абри абри иоуп, абри иоуп ҳәа. Убри иҟаӡам абыржәы. Уажәы ианалагалак, акәашара цоит, аӡәгьы ихьӡ рҳәаӡом. Зегь дароуп, мап ацәыркуеит убри, аха сара ииашан ҳәа иазысыԥхьаӡоит убри убыс иахьаҟарҵоз. Избанзар, ауаҩы агәацԥыҳәара иаҳа иауеит. Уасил Царгәыши Фазылбеи Ҟәыруеи жәлар рансамбль аҿы акыр шықәса аус еицырухьан, ианқәыԥшцәаз аахыс ибзианы еибадыруеит, аиҩызарагьы арҿиаратә ҳаҭыр еиқәҵарагьы рыбжьоуп. Фазылбеи Мага-иԥа ирҿиара амҩақәа абарҭ дызнысхьоу рызынтәык исҳәо ҳалагар даараӡа ирацәоуп. Избанзар, иахьатәи аҿар дыргәаламшәозар акәхап, аха ԥыҭк еижыцәоу, аԥсуара бзиа избо, аԥсуа ҟазара бзиа избо, ҳаҭырлоу уаҩԥсҵас ихәыцуа, Фазылбеи Ҟәыруа дыззымдыруа, иҟазарагьы ҳаҭыр ақәзымҵо уаҩы дыҟаӡам. Олимпиадақәа рышҟа ҳара ҳаицықәгылан, егьиуан ҳаиқәлацәан. Иара иҟазара абарҭ амҩақәа ианакәызаалакгьы, сара бзиа ибаны, бзиа ибаны абри сишьклаԥшуан. Избанзар, бзиа дубаратәы дыҟан. Сергеи Сангәлиа, Вова Гәыблиа, Георги Базба, Едуард Агрба, Закан Шамба уҳәа Фазылбеи раԥхьаӡа ицкәашоз, нас аҵара ицызҵоз, ансамбльк аҿы акыраамҭа аус ицызуаз роуп. Ҳаҩыџьагь ҳаиқәшәеит убра, 48 шықәса рзын убра. Убри инаркны нас адвижениақәа ҟаҳҵо, егьи ахор бзианы, даара џьоушьаратәы, раионный ансамбль ҳәа, мощный ансамбль ихьӡыз акәын, қыҭацыԥхьаӡа зегьы еиланы иҟан. Уа 100-ҩык рҟынӡа ашәаҳәацәа мацара, акәашацәа убас ибзианы иҟан. Нас ҳзааиуаз Лыхны ашкол аҟны саргьы хәыҷык ак сырзаго сызҿыз, убраагьы ҩыџьа аҷкәынцәа сыԥшааит, Гәыблиа Вова ҳәа дыԥсит, Госансамбль аҟны дыҟан, Автандилов Котик ҳәа дыҟан. Убарҭ, нас ҳԥшьҩыкны, нас ансамбль ҳрыдыркылт. Уа аномерқәа ҳарҭеит, убра акәашара ҳаҿын, Хыблак ҳаргон, олимпиада ҳаауан, анахь арахь Хыблак ҳзаҿыз ами, еицҳазҳаит, нас абра Госансамбль аҟнгьы ҳаиқәшәеит, уажәы Лыхны ахор бзианы иҳаман, убра хореографс дҳаман, сара ахор руководитель саман, убас уажәгьы ушьҭангьы ҳаицуп, абриоуп ԥсҭазаарас иҳамоу. Усҟан раԥхьаҵәҟьа ҳназгаз Чычба Алиоша ихаануп. А потом нас арахь Госансамбль ахь ҳанеи, егьи Ражден Гәынба инапхгарала, абас, с 59-го года Госансамбль, 57-го года раԥхьа первая декада, абри абхазская декада ҳаҟамзи? Қарҭ иҟаз, раԥхьа ицаз ҳауп. Анкьа, абарҭ иббо абыржәы иҟақәаз роуп. Изхысҳәаауа, убысҟан аахижьҭеи аусура ҳаҿын, ихынӡаҳауз культпросвет еицалгаз ҳауп. Ну, изхысҳәаауа, ҳанахәыҷқәаз аахижьҭеи еицыз ҳауп. Уажә 70 иахыҵ, саргьы 70 схыҵ. 10 шықәса зхыҵуаз аҷкәын хәыҷы раԥхьаӡа инапы данкны Гәдоуҭатәи акультуратә хан ашҟа днеигеит аԥсуа композитор, аҟазара аизырҳаҩ, апатриот ду Алықьса Чычба. Усҟан аԥсышәала ацәажәараҵәҟьа аншәарҭаз, аԥсуаа зегьы рқырҭуатәра ҳәынҭқарратә планс иҟаҵаны ианаҿыз аамҭазы, акомпозитор Алықьса Чанҭа-иԥа уаҟа аԥсуа хор еиҿкааны иман, заҟаҩгьы еиҵаиааӡазеи! Убри ашықәс нахыс акәашара Фазылбеи иԥсҭазаашьахеит. Раԥхьаӡа Гәдоуҭатәи ахор, анаҩс аучилишьче, нас ирҿиаратә ԥсҭазаара шамахамзар зегьы тәанчара дцаанӡа иахьымҩаԥысыз Аԥснытәи жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи ансамбль. Иахьа, 70 шықәса ихыҵратәи ииубилеи амш азы, гәхьааратә цәаныррала акәашаҩ игәалаиршәоит даараӡа акгьы имариамыз урҭ ашықәсқәа. Саргьы краамҭа аус зуит, аха нас ҩашьҭахь Кәапахьа ҳәа дыҟан, Самсон, Васили Царгәыши снаргеит убри ансамбль аҿы, хореограф ҳазҟарҵеит. Иҟаз са ишәасҳәоит аиашаҵәҟьа, ну, ԥшьҩык ракәын, хҩык ракәын акәашацәа санеиуаз. Бебиа дыжәдыруеит, ибзианы икәашацәа аашьҭихын дцеит, Сусана дыҟан, Џьениа-ԥҳа, Микамба ҷкәын дыҟан, Вова Кварчиа дыҟан, акәашацәа, селахәар ҳәа сшәоит, ашьҭа убарҭ хәҩык-ԥшьҩык ракәын акәашацәа иҟаз. Ҵысымҭала еизгара салагеит. Маиа Герзмааԥҳа дышәгәалашәоит, убри даазгеит, егьырҭ аҷкәынцәа, абра Агрба Хедик дыжәбеит, дыҟан, Вашакиӡе ҳәа дыҟан, акәашаҩ даазгеит, Закан Шамба, Пачулиа Вахтанг, рыӡбахә иргәаламсааит, зегь сгәалашәом уажәахьы. Зегьы убарҭ акәашацәа зегьы еизганы Ленинград ҳцон. Ленинград мызкы ҳаҟан, даара ибзианы ҳрыдыркылт. Уи ашьҭахь, значит, сахара ахысҭаху абри зал Чайковского, ԥасагьы сҳәеит, зегь реиҳа абарҭ ансамбльқәагьы цахьеит, аха Аԥснынтә убра днеины аӡәгьы дықәымгылаӡацт. Ҳара Васили Царгәыш ахор азыҟаиҵеит, акәашара азыҟасҵеит, зал Чайковски убра ҳақәгылт, 74 шықәса рзыҳәан. Русская зима ҳаҟан ҳалалан, как говорится, убарҭ аамҭақәа са ус анызуаз, уи сазыҳәан акыр ирацәаны, хәҭак ԥхьаӡа рымҳәои, даара ицәгьын. Аха, ну, умак ҟасҵеит ҳәа сҳәаӡом, аха, ну, хар ҳамамызт. Убри ашьҭахьоуп раԥхьаӡа ансамбль ианца, иахьӡи, Ҳәаа хырцә. Аӡәгьы дымцаӡыцызт. Аӡәы заҵәык коллективк абри Аԥсны 67 ҳаҟоуп, уигьы как самодеятельный ҳакәын иахьӡыз, уи ҽакала ицеит 68-м году, аха ҳара ансамбль песни и пляски раԥхьаӡа ицаз абри ада Аԥсны иҟоу зегьы коллективқәа ргәы иалымсааит, нхаа хәыц ҳаицаз убриоуп. Польша ҳцеит, уи ашьҭахь Германиа ҳцеит, нас аҭынчра сцеит, уи ашьҭахь адунеи акәшан иааит, ҳансамбль ижәдыруеит, ихы аам зегь ыҟаӡам. Сара уанӡа, значит, абрахь, Урыстәыла ҳамҳәои, 15 республика ҳаман ижәгәалашәоит. Убри республикак аам, Средняя Азиақәа, Прибалтика, Украина акәзааит, ну, исымҳәар ҳәа сшәоит зегьы, Молдавиа акәзааит, Белоруссиа акәзааит, акызаҵәык џьа сахымкәаша сыҟаӡам. Фазылбеи Ҟәыруа иҭаацәараҿгьы аҳра зуа аҟазароуп. Уи иԥшәмаԥҳәыс, Аԥсны жәлар рартистка Виолетта Маанԥҳаи иареи рзы асцена зегьы иреиҳау, ихадоу, аԥсҭазаара иашаҵәҟьа агәазыҳәарахь цәырҵуа ҭыԥуп. Ҩыџьа артистцәа ҭаацәак аҿы реицынхара иаҵоу ауадаҩреи иамоу агьами ибзианы идыруеит аиубилиар. Ашәагьы лҳәон, дагьыкәашон, апрограмма ҟалҵон, атеатр аҿы аус луан, аестрада ашәақәа лҳәон. Са слывагылан, са дсывагылан, убас ҳаҿын, ҳахәыҷқәа ҩыџьа ҳааӡеит. Дарбанзаалак Фазылбеи Ҟәыруа ирҿиара бзианы изгәалашәо, иџьеимшьар залшом 10 шықәсала ахәаԥшцәа еицырдыруаз, зҟазара ссирала ҳкультура ӡырызгоз, ҳҭоурых зырбеиаз аҟаза иахьа уажәраанӡагьы жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳаракы ахьианашьам. Ииашоуп, уи Аԥсны аиҳабыра ианаршьеит Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара, аха артист изыҳәан зегьы ирыцкуп уи ипрофессионалтә ҩаӡара иадырго ахьӡ. Ҳгәанала, ари ирласны ириашатәу усуп, избанзар, асценаҿы Фазылбеи Ҟәыруа ииашаҵәҟьаны еснагь ицын дыззааԥсоз ижәлар рыбзиабара. Аԥснытәи ансамбль ашәаҳәаратә акәашараҿы салагеит аусура 1936 шықәса рзы. Уа аус зуаз 1938 шықәса рзы Аԥсны 67 аҽазыҟарҵон Нҳәаатә хыҵ ацара. Убрахь акәашарақәа рзыҳәан снеигеит Вардани Шамиль Алексеевич. Убра еиҿыскааит акәаша гәыԥ. Иалан акәашацәа, Кандид Тарба далан, Кварчиа далан, Вашакиӡе далан, Варданиа далан, Гәыблиа далан, Агрба далан, Шамба далан, аӡӷабцәагьы рацәаны иалан, уажәы рзегь рыӡбахә сызҳәом. Аԥснынтә раԥхьаӡа ицаз Нҳәаа хыҵ Аԥсны 77 зхыҵуа аколлективоуп. Убри, значит, ицеит 68 рзыҳәан, убрахь ицеит. Германиа ҳцеит, агород иахьӡын Карл-Маркс-Штадт, убра 20 мш ҳақәгылт. Анҭ бзианы ҳақәгылт, ҳрықәдыргылт даара ибзианы, Берлин ҳаҟан, амаҵ Карл-Маркс-Штадт Қалақь ҳакәшан, ҳҭалан ҳааит, аколлектив Варданиа Шамиль Алексеевич деиҳабны дҳаман. Ашәаҳәацәа ҳацын, аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, акәашацәа ҳацын. Раԥхьаӡа ансамбль Урыстәылаҟа 71 рзы ирацәаӡаны Васили Царгәыши сареи иҳаман ҳцеит. Москва акәзаат, Ленинград акәзаат, Киев акәзаат, ну, город исзымдыруа, сылахәар ҳазҳәоит, аха зал Чаиковского раԥхьаӡа инықәгылаз ансамбль роуп иқәгыла, егьырҭ коллективқәа гәықәгылоит уажәы, аха уи ашьҭахь иқәгылоит, аха раԥхьаӡа иқәгылаз ансамбль ашәаҳәара кәашаратәуп. Раԥхьаӡа акәашара, аҟама акәашара ҳаҟоуп. Ара Аԥсны икәашаӡомызт, Урыстәылагьы икәашомызт, Ҭырқәтәылагьы икәашомызт, уажәгьы икәашаӡом. Аҷкәынцәа рҽеизганы гәыԥ иҟоу. 12-ҩык аҷкәынцәа сыцын, напыла икны, абри аҟама акәашара ҟазҵаз са соуп. Издыруеит, ирдыруеит, изымдыруа усгьы ирыздыруам, аха. Уи ашьҭахь акәашарақәа рацәаны иҟан, Шьараҭын ҳаман, Парикауба ҳәа иҟан, акәашара ҳаман, Свидание ҳаман, егьи аԥсуа кәашара дуны иҳаман, аҷкәынцәа ҳацкәашон. Фазылбеи Ҟәыруа. Фазылбеи Ҟәыруа идунеи иԥсахит ибаҩхатәрала ирлашоз ари адунеи агьама шимаз, дшыӷәӷәаз, дшыԥшӡаз, ԥсабарала илаз аҟазара агәыбылра шицыз. Ииашаҵәҟьаны, Анцәа дыззылыԥхаз ҳәа ззырҳәоз уаҩын Фазылбеи Ҟәыруа. Уи иҟамзаара иҿымцәаауа хьаан инхоит ҳагәқәа рҿы, аха иаанхоит акәашаҩ ду, зыҷкәынра ԥшӡаны ихааны зыԥсҭазаара зегьы иагәылызгаз ауаҩы лаша игәалашәара.